Lagi ganun yung uno nila. Tao na! Kuha na tao! Kaya na yan o! Marami. Marami. Yung Gonzales, Gonzales. Sana. Tao na tao! Nga. Sultan, terus Sultan. Ini ke pala. Sultan, lagi. Oh, shoot. Wala. Aray. Nah, kalau di Kuya Lloyd, lagi pala. Easy Owen! Uy, baba na Jerome, baba na Jerome. Gonzales. Sultan. Oh, benar-benar. Jangan lupa para sisi dulu. Madulas ang buwan. Score. 49-28. Betul. Center. 15 seconds. Nice! Oy! Talag! Tumakbo si Will eh. Nice try. Si Splasher eh. Tangarus. Splasher. Padula. Wala. Nauna na! Binasa wala. Ayos lang, ayos lang. Gonzales. Masih satu nih. Ini ke lawan. Ah, Masih sama Robinson. Sebelum PT dulu. Kita. Sensor. Tinggal sama kita. Jadi tahu. Tahu nomor. Sure mo! Sure mo! Apa shooting? Ya, kami akan dalawa. Kuya naman, binabantayan mo pa eh. Ano mo ba yan? Kaano mo? Ha? Sabihan mo kasi. Ako na bahala sa referee. wala. Tama, ang ganda-ganda ng katawan ni Mang Gonzales. Masih contribution na to. Hawak lang! Puro ano? Patay ka na! Suporta! Huli. Ay! Intercept ko yun. 12 seconds shot lang. Oh, Presto, Jerome! Jerome, oh, kay Jerome! Jerome mo! Hoy! Kaya, nakuwalan ko yan ha! Alam mo, kung ako nandun, si Jerome, hindi makakaporma yan. Hindi ko papasahan yan, si Jerome. Oo! Sasapawan ko yan. Sabi mo naman ka, ano, boy? Ay, sabay ka eh. Wala Yan, Jerome, uy. Yan, naka po. Peace! Pag-nod niya. Panira eh. Basa nyo kasi kayo. Jerome! Aba! Good! Aray! Ayos lang.
8 seconds yan! Oh, pesto, Jerome, pesto! Tira! Short! Nice one! Reverse! Sayang, pinata ng ilaw. Yung mga ganon tira, yung simpleng parang iti-teardrop na lang, almost layup, wala eh. Sa akin, lagot siya sa akin, sesermonan ko siya. Siya. Peace uli, Jerome. Ito yung binabatay, Jerome. Ganda mo. Baba, Jerome! Pasa nyo kasi kay Jerome! Easy, madami yan! Apatay tayo. Patay, tutok. wala, huli. Tutok ang pass. Yun na, tumili na. Ganda. Ganda. Huli. Wala na, 55, third quarter. Easy! Yun o. Tira. Oh, dalawa na yun ha. Yun, ganun O ang ano dapat. masasabi mo? Payakan o. Magaling. Tama yung bibigyan Tama yun. ng ano. Pepeki ka sa tres. Oo, tama yun. Oo, Pero sige. kung ako sa'yo, Jerome, lagot ka sa akin. Baden Shreya. Pero kung isinablay mo uli yun, Jerome, naku po, magagalit talaga ako sa'yo. Kuya Eli oh. Nabi si Jerome. Ayun o. Ganon! Natutuwa na ako sa'yo unti-unti, Jerome. Natutuwa na ako unti-unti sa'yo. Mamahalin na kita. Natin! Nice. Oh, kuha. Labas! Bilis! May 26 points ka na lang, Jerome. Jerome, pesto! May 26 points Nice ka na one! lang. Nice one! Ganon, ganon! Sino yun? Sino? Doon magaling si Paral sapagkat na gano'n. Kailangan may magaling na magpapasa. Magaling sa gano'n si Paral. Kailangan makita lang. Okay, last comment na. Fourth quarter na eh. Oh, kailangan ng galingan, team. Oh, nice one, Paral. Lupit oh. Ganun, boy. Pag may Ano ba sabi mo? Nakatatlong points ka.